Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Pada video kali ini saya akan coba menjelaskan beberapa paket atau packing ya, atau paket barang yang kita pesan dari online shop. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih bagi Anda yang baru masuk ke channel ini. Untuk Anda yang baru masuk, silakan subscribe ya, ataupun like, share video ini supaya channel ini makin berkembang. Tujuan dibuat video ini, jadi saya ingin menjelaskan beberapa kasus yang sering terjadi tentang online shop. Ada beberapa yang orang itu merasa takut ketika belanja online, tertipu lah, takut barang tidak dikirim lah, ataupun macam-macam problem-problem atau masalah-masalah yang sering terjadi di sekitar kita. Jadi macam-macam paket itu banyak variasinya ya. Jadi ada yang benar-benar aman, safety, ada yang benar-benar terbulus rapi, ada juga yang asal sampai seperti ini ada beberapa contoh paket. Kebetulan ini paket yang belum saya buka, ini sudah sekitar 2 minggu yang lalu. Kemudian ini ada yang menggunakan plastik seperti ini saja, ini juga sama, ini sudah hampir 2 bulan belum saya buka. Kemudian ada yang menggunakan seperti ini, dilem lakban saja ya, lakban kemudian tempel dengan label. Kemudian ada juga yang paketan seperti ini kebetulan baru tadi pagi atau tadi sore ya, tadi sore. Ini hanya dibungkus dengan plastik seperti ini saja. Ini karena ini kebetulan menggunakan jasa Grab ya, atau instan courier. Jadi untuk instan courier pengemasan cukup seperti ini kalau instan courier, karena instan courier di sini adalah pengiriman yang cepat 3-6 jam. Untuk Anda yang sering berbelanja online, untuk memperkuat atau lebih meyakinkan Anda supaya berbelanja di toko online, jadi tadi di awal saya sempat singgung, banyak orang yang takut untuk berbelanja online ya. Adapun ketakutan itu diantaranya adalah takut barang tidak sampai atau barang tidak sesuai dengan ekspektasi ataupun harapan yang dilihat sebelumnya. Nah, sebatas tips atau tips ya, untuk Anda yang sering berbelanja online atau mau mencoba berbelanja online, jadi pastikan online shopnya atau marketplace-nya itu benar-benar terpercaya. Jadi untuk sekarang ini banyak online shop itu yang benar-benar di marketplace yang resmi ya, yang memiliki jaminan keamanan, kemudian kurir. Ada juga yang online shop itu semacam online shop pribadi, jadi dia buka di Instagram atau buka iklan di Instagram, di Facebook dan sebagainya, kemudian calon pembeli mentransfer ke rekeningnya, kemudian barang dikirim. Triknya adalah atau sarannya adalah pastikan Anda berbelanja di toko yang terpercaya. Jadi mau berbelanja di online shop yang resmi ataupun di online shop pribadi, itu silakan saja, yang penting online shop tersebut benar-benar dipercaya. Di antara online shop yang sekarang banyak digunakan atau banyak beredar, ada online shop Shopee, kemudian Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan sebagainya. Nah, itu online shop yang memang sudah terpercaya, walaupun di dalamnya ada juga yang mengatasnamakan online shop tadi, padahal penipuan, isinya bohong ataupun palsu ya. Barang tidak dikirim sesuai dengan iklannya, ataupun barang tidak dikirim sama sekali. Makanya hati-hati bagi Anda yang baru mencoba melakukan pembelajaran secara online. Oke, adapun di video kali ini saya akan menjelaskan lagi atau menambahkan kelebihan dan kekurangan paket yang dikirim dari Indonesia, dari lokal, dengan paket-paket yang dikirim dari luar seperti ini. Ini kebetulan paket ini dari Cina, dari luar, ini belinya di marketplace Shopee. Untuk saya sendiri sudah beberapa kali melakukan pembelanjaan di luar negeri ya, dari luar negeri, jadi barang dikirim dari luar negeri.
Keunggulan yang pertama adalah barang yang dikirim dari luar negeri atau yang dikirim langsung dari luar negeri adalah harganya lebih murah dibandingkan harga yang dikirim lokal. Mungkin karena ini langsung dari supplier atau dari distributor ataupun dari pabrik, maka harganya bisa lebih murah dibandingkan dengan harga yang dikirim dari lokal. Kemudian untuk komplainan, dari segi komplainan, kalau barang yang dikirim langsung dari luar negeri, ketika barang tersebut tidak sesuai dengan gambar ataupun dengan deskripsi ataupun barang rusak, untuk komplainan lebih mudah dibandingkan dengan barang yang dikirim dari lokal. Maksudnya seperti ini, ketika kita beli barang dari luar negeri, misalkan barang tersebut gagal ataupun rusak, tidak berfungsi, maka kita tinggal klaim ya di chattingan ketika kita beli, dengan syarat foto ataupun videonya itu lengkap. Jadi apalagi ya barang yang pecah belah atau elektronik, usahakan ketika kita buka, ketika kita unboxing, itu disertakan dengan video atau sambil direkam. Nah, rekamannya itu yang kita kirim sebagai bukti bahwa barang tersebut rusak atau gagal. Nah, kalau barang yang dari lokal, biasanya atau kebanyakan penjual-penjual yang dari lokal itu tidak menerima returan ataupun komplain. Jadi ketika barang sudah dicek kemudian dikirim sampai pelanggan, ketika barang tersebut tidak berfungsi, biasanya penjual yang ada di lokal itu tidak mau menerima komplainan ataupun returan pengembalian barang. Itu kelebihan yang barang yang kita pesan dari luar negeri ataupun langsung dari luar. Kelemahannya atau kekurangannya adalah dari segi packingan. Nah, ini contoh packingan dari luar atau dari Cina, kurang lebih seperti ini. Contoh seperti ini. Jadi untuk barang yang dikirim dari Cina itu kebanyakan packingnya standar, hanya menggunakan plastik seperti ini. Kemudian barangnya seperti ini, jadi langsung dimasukkan tanpa pelindung lainnya. Ini kekurangan atau kelemahan paket yang dikirim dari langsung dari luar. Nah, yang ini juga sama, jadi dia hanya menggunakan, ini sepertinya hanya plastik di dalamnya, kemudian dibungkus dengan plastik seperti ini, kemudian ditempel dengan stiker. Nah, kalau yang dari lokal, walaupun dekat ya, nah, pengirimannya biasanya lebih aman, walaupun tidak semuanya aman ya. Contoh seperti ini hanya dibungkus dengan plastik saja, plastik, kantong plastik ya. Kemudian ada yang seperti ini, dilapisi kardus, kemudian dilapisi lagi dengan lakban. Ada juga yang seperti ini. Nah, kalau saya sendiri biasanya paketnya double, jadi biasanya kita pakai bubble wrap di dalamnya. Bubble wrap itu seperti ini ya. Nah, ini bubble wrap yang ada gelembung-gelembungnya. Ada juga yang hanya menggunakan bubble wrap saja, itu bubble wrap. Apalagi sekarang ada bubble wrap yang berwarna ya, yang berwarna hitam, jadi cukup bubble wrap, sudah tinggal tempel dengan label pengiriman. Nah, ini jadi kalau mana tadi ya, jadi kalau dari luar tadi kelemahannya adalah packingannya standar, kemudian pengirimannya lama, jadi bisa sampai 2 minggu, tapi ada juga yang sampai cukup 1 minggu. Jadi tergantung pemeriksaan atau tergantung dari bea cukai itu sendiri. Jadi biasanya lamanya di Indonesia, jadi dari Cina-nya membutuhkan waktu sekitar 3 hari. Nah, kemudian di Indonesia-nya di bea cukainya itu yang biasanya lebih lama. Nah, kalau dari lokal tadi packingannya biasanya lebih kuat atau lebih aman ya, lebih aman, di double, kemudian pengirimannya cepat. Untuk Jabotabek sendiri pengirimannya bisa sekitar 2 hari atau 3 hari ya. Kalau untuk dari Jawa atau luar Jawa Barat biasanya sekitar 3 sampai 5 hari. Ya, untuk untuk kali ini saya akan coba unboxing atau kita buka paket yang dikirim langsung dari luar negeri atau dari Cina ya. Ini kebetulan ini hanya iseng saja, saya nemu di flash sale di Shopee. Awalnya dipikir ini dari lokal ya,
dikirimnya, ternyata pas dicek lagi setelah dibayar 2 hari tidak ada kabar, tidak ada update status, ternyata ini dikirim dari luar negeri. Nah ini kebetulan kalau paket dari Cina atau dari luar negeri itu labelnya 2 kali atau 2 label. Jadi ini label aslinya dari Cinanya, setelah masuk ke Indonesia ini ditambahkan label baru yang dikirim oleh JNE ya, dari Jakarta ke sini. Nah ini jadi labelnya double atau 2 kali di label ulang. Ini tragel dari sana. Oke, kita lanjutkan, kita buka. Ini karena hanya iseng saja, jadi enggak saya buru-buru buka paketnya. Langsung saja kita buka paketnya. Nah ini paket-paket dari Cina kebanyakan menggunakan ini, tapi tidak semua yang menggunakan plastik ini dari Cina ya. Ada juga yang memang dari lokal saya sendiri sudah menggunakan plastik seperti ini. Oke, kita lanjutkan ke unboxingnya, kita lanjutkan buka paketnya. Nah jadi ditambahkan semacam gabus seperti ini ya. Nah, ada yang langsung kayak seperti ini, jadi ini langsung barangnya tanpa pelindung lainnya lagi. Kita lanjutkan. Nah, kayak gini dong tuh kan, jadi hanya pakai ini kemudian pakai plastik tanpa dus lagi ya. Ini biasanya paketan-paketan dari luar atau dari Cina kayak gini. Oke tuh, jadi pengalaman saya sih biasanya untuk paket dari luar, terutama selama kita teliti ketika membaca deskripsi barang ya, jarang yang barang itu gagal atau reject ya. Walaupun barang seperti ini ya, cukup aman menggunakan hanya sebatas ini saja tanpa bubble wrap ataupun dus ya. Oke, itu saja untuk video kali ini. Mudah-mudahan bisa nambah pengetahuan. Intinya teliti sebelum membeli, lihat market listnya terpercaya atau tidak, terpercaya atau belum, kemudian lihat deskripsi tokonya atau keterangan tokonya, apakah tokonya memiliki rating yang tinggi atau tidak. Kalau memang belum memiliki rating tinggi, lihat ke testimoni, apakah tokonya benar-benar terpercaya atau tidak. Jika ragu, tokonya belum memiliki rating yang tinggi, saya sarankan Anda cari lagi toko yang lebih terpercaya atau memiliki rating yang tinggi. Terima kasih setelah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik subscribe ya, kemudian like video ini ataupun share ke teman-teman Anda, siapa tahu bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.